Дзӕуджыхъӕуккаг 12-аздзыд Хынцӕгты Хетӕг сси курдиатджын сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Синяя птица»-йы уӕлахиздзау. Федералон эфиры Хетӕг уый размӕ бакаст зындгонд ӕфсӕддон разамонӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр легендарон Плиты Иссӕйы тыххӕй монолог. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕны та сӕ хӕслӕвӕрд уыд нӕ бӕстӕйы президенты ролы ныстуанимӕ раныхас кӕнын. Ӕрыгон Хетӕгӕн уый бантыст. Лӕппу рагӕй бӕллыд ацы стыр сценӕмӕ бахауын. Жюрийы уӕнгтӕ йын скодтой стыр аргъ. Ӕвзонг курдиат цӕдисы бафтыдта йӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дзырдӕй. Йӕ аив ныхасӕй цӕссыджытӕ ӕруагъта суанг Уӕрӕсейы зындгонд амонӕг Владимир Соловьев дӕр. Уымӕй уӕлдай, куыд уазӕг, афтӕ ӕвзонг курдиӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕргом телевизион конкурсы азарыд зарӕггӕнӕг Сланты Тимур дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Хынцӕгты Хетӕг архайы алыхуызон проекты Ирыстоны национ телеуынынады дӕр, хъазы цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы, ӕмхиц у спортмӕ ӕмӕ фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Йе стырдӕр бӕллиц та у ГИТИС-ы режиссерыл сахуыр кӕнын.